Video yathu lero tionesana mmene tingapangire call forwarding koma opanda kugwiritsa ntchito makodi. Ndiye mbuyo omwe tinaonesana kuti tingayipange motani komano timagwiritsa ntchito achina mwina *21* phone number kenako hash komano ya lero sitigwiritsa ntchito kodi iliyonse. Ndiye mosataya nthawi tete ndioneseni kuti timapanga motani. Ndi chomwe mukuyenera kuchita ndikupita ku phone, kenako ndikupita apa pali madoti atatu, kenako settings, kenako mupita pa supplementary services. Ndipo timafuna makhala osiyana. Chachikulu nchokuti mukapita ku phone kasakeni pamene alemba kuti call forwarding zikatero ndi kuti tiyendera limodzi. Ndiye timanga click pa call forwarding. Ndiye ikafika apa omasankhano kuti izipanga forward mu condition yanji. Ndiye apa palemba always forward ndiye kuti imangopangira to forward ma call onse. Ndiye kusonza kuti mwini wake wa phone imene ndikugwiritsa ntchito iyi call iliyonse simampeza. Tikasankha pa forward when busy ndiye kuti ikakhala kuti nambala yake ili busy mwina kuyankhulapo ndi pamene call izipita ku phone kwathu. Ikakhala apa kuti when unanswered ndiye kuti mwina sakuyankha call izipita ku phone yanga. Ikakhala apalemba kuti forward when unreachable ngati sikupezeka call yake ya phone inoyo izipita ku phone yanga. Ndiye chimene chimachitika nchokuti umangoyenya kuti uyike no phone number yako ija mphone iyi cause phone iyi tikuitenga ngati si phone yanga ndi phone ya munthu wina kabla. Ndiye tifuna ma call amunomo azipita ku phone yanga. Ndiye umangopanga pa condition imene wafuna imene ndafotokozera. Tipereza kuti tasankha pa forward when unreachable ndiye kuti apa umayika no phone number yako. Ndiye kuti kaya ndi mayiko osiyana kaya ndi chani utha kuyikaso mwina ndi country code yomwe. Ndiye kuti utha kupita apa ndikuyika kuti +265 ndikuyikaso ndi nambala inayo. Ndiye kuti uyika nambala imene ukufunayo then kukayipanga unable. Ndi apa pamene mukuoneramo imakhala kuti yatheka kuti forward calls to imaonesano nambala imene no ma call ayambe kupitako. Basi kupanga kwake ndi kumeneko. Ndiye ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tento naso video sadira.